E meta di e entrevista aki ta pa nos invita comunidad Dominicano pa diabierna awor, cu ta dia di independencia, di 182 aniversario di independencia di Republica Dominicana. Nos lo tin un evento aki na Plaza Juan Pablo Duarte, for di 5:30 atardi, nos lo pone nos ofrenda floral pa conmemora e 182 aniversario. Nos ta invitando comunidad Dominicano, pueblo di Aruba en general, personanan cu ta invita, cu semper sa bini, pa e evento aki por tuma luga. Y nos tin tambe, nos ta danki Dios tambe cu bou di nos iniciativa di Fundacion Instituto Duartiano Filial Aruba, e busto tambe a ser restaura siman pasa. Esaki ta danki na Fundacion Dominicano cu e busto di Juan Pablo Duarte, bou iniciativa di nos y filial, e busto a ser restaura y el a wordo verf un tiki tambe. Diabierna awor, dia 27 di februari, nos lo tin aki for di 5:30 atardi pa nos conmemora e dia di independencia di Republica Dominicana. Ya nos lo bay sede di Fundacion Dominicana Arubanse Juan Pablo Duarte pa mas o menos 6:30, caminda nos lo tin un actividad tambe na fundacion cu ta keda na Nieuwstraat number 34D. Bon, nos kier gradici e comunidad di Aruba, minister nan haci posibel cu Republica Dominicana por tin un plaza bou di nomber di Juan Pablo Duarte, cu nos tin un pida tera aki na un pida luga cu nos por conmemora e dia festivo di Republica Dominicana. Nos kier gradici henter comunidad di Aruba, pueblo di Aruba en general, cu a otorga e plaza aki na nos comunidad. Y nos tambe, ya, nos tin algun curso tambe cu a cuminsa, cu ta di papiamento, ingles y hulandes, proximamente nos tin curso di hulandes tambe.